Ekseba fethu sibile sina la ethi kuyajola 99 vandag sibhalele untwana uInnocent Mnyakana untwana uyakhala uthi sherake iyamjolela nayibamba lento bafethu so thina vandag kuyajola 99 bafethu zela ukuthi mayisinet untwana esesho M19 uyazi bafethu wena Darko Blue Reno North mfethu kunomoya kunani siyamnceda untwana nakanjani uyayithola bafethu so untwana fele lethake sireserve umala studio yayibamba so manje singena phakathi sithola untwana sikhuluma naye sibekele ukuthi kwenzakalani kuphi kanjani nini ubani uthona nobani lo mntwana udume ngani yayithola so bafethu kulandeleni sicheck Innocent ukuthi wenzani dalani phezukwana yizo la untwana ahlala khona Innocent neba so ngizoloka amkavu ukuthi khona kanjani but let's hope ukuthi khona simthole sifanelezele izinto fast ngoba niyazi asidlali Except boy, pelo boy. Manda. Esse bafethu. Não, tá ploma ba. Kona yini ngana. So umbeli umzulu. Uyasi mfana nangimsuthu. Umzulu. Buwa monna bulo. Yasho. Okay, ntwana ungwaletse mfana musotho wa wena walla. Iyahla ngwana mme ikyala la ngwana. Dintsang mfana cause la wona ke bona ngwana le kopana le ngwana mme ke fihla mona TT mona ga Pitori mona ngwana mme ngwana ke le godi ngwana mme. So ngwana ke spansa le godi. Ke godi ke dela ditso la ga. Oh le bitse ke dela. Jalo ngwana le ngwana mme kopana le ngwana go tsa registration jena nda re fihla mona TT. Mo TT sho ya. Ngwana ka ratela ba monate ga batana ga utlwana a tshwana ka ile fepang ko fepe ngwana ka. Re phidisana phelo bo monate a jwala la bontsetsa majwale a tshi ke a bona jwalo ga a ntse tsena di sa kopana tselo ngwana lena ka tsela etsa ditho ga teng go relaxa mo utlisa hantle bane kana bona tloela kana tloetsa mphala ga toga teng ha sa mpha ka tsela a sa fa teng o sa ntlela le mabaka sa ntse re kopane jwalo sa ntsetsa mabaka ai ke a bona re ka kopantsa one le two ka bona ke a bapala ya okay ntana so wena like ul festival iya ngwana o lo nyana ke festival o ikopane vele February ikopane February a tshomo jola so maybe like la ma 6 months 7 months le jola ngwana re na le 6-7 months ngwana mme ko ngwana mme tota sekolo yetso tswa ke nne go re ke metsetsa we so mona ne sentrana la ba tshela vele go thusa ga expose go jolela iya hla ngwana mme hla ka nthusa hla ngwana mme go lena pelo ga re khona go tsafa pelo ke a bona go motho na ka tseletsa nga teng go lena mqeta mahla wa ke a bona ga tshino ya mfethu ntsaitsa ke sithotho jwa la ba thake gone o bona ntho di ngwa ipona empa fela ke hloka nthwane go re nthwane ka re mphufu o ya kala ya ntshanyana e concrete go ke bona ga tshimona ke sa ratwa go pa ke ratwa empa fela manna ngwana mma ke monana fela le ja kusikala bona okay bona Innocent bona njaka ke no bona ska fast cause a so tsebe re dithu motho wa jollo bya ngoba o tla depress ga motho wa jolele o sharp faithful mo wena bo so no njaka as like ke phela ke ithu wabo or like umo staging sa no njaka o sign contract le nna wona whatever happens o tlo yemela wena ka njaka ntshongole ngo te tholang njaka o tlo yemela wena ka njaka okay bona henja kwa izina kunya ka ngona kunya like ungayi one week wabo because akisipanikile one kisipana le machita akho njalo ya kitonya ka one week mo wena then kitonya ka di number tsa ngwanya nawo wabo pictures za hae mwana nteng o nna mo sekolo mo guys okay ya ito ba simple le ya if I tell lunch ke tlo mo tshwara ya ngale wena yeah because vele ke a le thusa ka fela le no ya ke a tseba ntata ha ona felo go bona ntata ke a tseba sebitso wa o yetsa njalo setsa ke le bona ha ona dithulo lo tloela ke le bona e ba fetsi mfana mo se tola oh ho hang dela mo tlela ka me re bitsinyana no bo as we say ba fetsi hore Vandag is the D-Day o nya ka dela mfana mo se o lukiseta dela bafethu sambe nisifunutela sithumela amaroda njengoba sisho sithi yewena stay tuned siyabuya manje yabonga mina namhlanje kusazonyiwa ngibuyile futhi ngiphethe intwana yami Innocent yonke into engiphethe bafethu evidence ukuthi kwenzakalani kuphi kanjani intwana yakhe umnati ba kuthozile kuthiwa musi umnati ya njaka ithola kithoza girlfriend yawo ithunani kaye le mangi byangi wanthola
So like ke go tla bontjaka o ready like nka o bontsha di ding or maybe like o emele nyane digest o relax Ai ke ready ka go tshwara pele. go tsa pele ha okay Mr. Bonza ke nka evidence lapha o kwenza nyabo ke wabo dintsha ke yo ke ne ke yena ke yena tela ke yo motho wa tlo mona a ke tsebe wa gona mona dimano bjang a ke tsebe wa gona mona dimano bjang ke bo bona wa bona ke yo dimano e tla le ena ke yo kele o bona ba tseno ke hao relax Jack relax baba ke yo ntshwa le ngwa jwale ke yo dimano ha baba ke se konte ya teng baba Go ntse ke bapala nako ka ofela. ya wa bona mo ke mo kae ke mo small gate mo Ke a bona. ya ke mo no ba go cafeteria ke mo cafeteria baba Banna. ya Ya khale ke bapala banna. khale njaka so a ke tsebe njaka o tswa mo wena no baba Ke go iponela ka mahlo. yo iponela ka Ke mahlo go losisi ba iponela ka mahlo. okay njaka if go iponela ka mahlo hana ke hana njaka ke teone nyaka nga teng Ke batla ka mahlo. okay bafethu njengoba nzulu inesento ufuna ukuzibonela ngamehlo ngiyithola ke manje sicela nje ukuthi maya relax ngoba ngiyambona ukuthi sasephezulu nyana simkhaya isikhathi ukuthi akwazi ukudigesta yonke into boy relax boy relax nyana Ya fuma sisa pelo wa mponze wona. Bon, bona ngwana ba tsumira. Bona ngwana ba tsumira. Bona ngwana ba tsumira. Bon, bona ngwana ba tsumira. Bona ngwana ba tsumira. Bona ngwana ba tsumira. Bona ngwana ba tsumira. Bo. Tsona tsona. Abafethu namhlanje wasithafuteni ejo abashiratela wayiziko Bana ba tshwana banna ke tseba le mong fela wa bona. wa bona wetsetseng Go jaka ba ke motho di bana re busana mmogo. namhlanje itazama ngade besitobe ngakhona yabo sisheshawa cishe simala makada wise bafethu utona uzibonele yabo ututela bafethu akashoni na uthe 1 akashiti ngethe 1 kithi badlala boy3 njami hadi boy Hashwana le bala 220 hadi Bana ke go ile pelo. hadi boy O jana ke mo gata. hadi boy
Kade boy. Manje lempela. Abafethu. From Tina abafethu kuyajola 99 until we meet up again. Next episode bafethu. Mega love. Avanja kade boy. Kade boy.